Gedéné dunia to misi apa sing? Uling 2 minggu ci latihan ya kuning. Orang hé ci ragu apalagi begedik. Kecangkain gedeg dini di Gianyar. Sekarang dong, Pak, angsal lebur. Gua berjalan dong, angsal oleh gaji. Kenyang-kenyang kan orang ini, Bang. Barang apa, hé, timpal kalah, kenyang. Oh. Tekan, hé. Kok mana tuh, Yan? Ci, boleh, cau, ci, boleh. Wajib ayah, sama ayah. Tekan, hé. Ini milu, hé, nah. Bang semangat. Hé. Hé, hati sira. Wah. Kanan, asal. Nih, nggak boleh. Hei, nyén ori hehe ni. Penonton ori hehe ni. Ngaji gua malu nih kasih pakat nih. Betul, tinggal. Ini lingah kalah nih. Bener, Bang, ci malu. Ini, Bang, kita ori-ori itu. Sekogong sarpon ayo, itu anjir. Sekogong biasa ke PKB aja, ci, Ben. Nuk kadén, ci. Benarnya aturin tepuk tangan untuk sekogong dumun duéné niki luar biasa. Sapa sangro malu pesu, nah. Jangan apa semangat aja, ya. Semangat tadi, semangat dengkak-dengkik, cie, bepeteng kene. Udah tiban nih, jak lo banyak ngomong tadi nih. 7 tahun baru bang ngomong ini, ini semangat. Benar, kita bersemangat, ya, Bang, kita pasti dengkak, cie. Nak sirap bangun, nak sirap nih, ini tanggung jawab. Ini boleh di celana sirap. Iya, nak, iya, ya, ayo. Iya, udah aja sirap. Iya. Iya, iya, udah sirapnya. Ci sing nawang nak niang nang aturan sembah bakti, Ida Sesuunan apa sidi, né Cina Ida Dané kayun bakti ring sesuunan itu yang sangat luar biasa. Iya, ci boleh berbakti di panggung, gitu, berbakti di pura, cocok. Sembah bakti, bakti, no, ci bakti. Sembah menerima bakti, ngatur bakti, sembah bakti di ajeng. Udah, ini berbakti, cang betara. Binyet, binyet sesuunan tedun napak pertiwi, tedun napak sidi, dini raga ngrestiti bakti, mangda damu Ida Betara, tedun dini napak pertiwi, tepang apa dén pang Ida Dané, kena rahayu, rahajeng jagat dini luar biasa, tuh nih raga luar biasa, tawang ci. Tur, ini yang berdua tua. Betawang dua, udah sekegong aja ci busan. Sekegong sampun nanyo, semua nodo biasa ke PKB nih, coy. Iya ngaji. Iya. Jangan ngorin. Mendingan ngorin aja ngaji. Yén ngaji, peduakan, yén ngorin, patuh kena. Man, ngerti gitu. Eh, bisa ngerti, biar bungut gitu. Otak coba pikir. Nah, melang, tinggal jadi, nah. Ci, tinggal. Nah, siapa di cang Ya, ci mundur maju, di tinggal, ketak saja tinggal. Iya. Cang sing lemu sing ketak, mai. Pocong nak naik pesuang langsir, raga pesu lén langsir harus ninggal lén dini. Itu kan pesuang di batu pesu lén langsir. Iya, makanya tambah pesu. Itu aja pesu tinggal. Iya, udah gitu. Jangan itu tinggal mana? Iya, betul. Iya, boleh. Hah? Kamu ini boleh. Ah, macam itu. Eh, ci, bang, ci, dua, padahal sama orang. Iya, telu bak baju barak, matane barak, mata jering karo lanang, uyan sai ngambah arak. Siapa orang ci, gede? Tepuk tangan untuk sekaa gong druéné. Hebat. Kéto nak ngigel lah. Wéh, wéh, wéh. Apa to wéh, wéh? Ngigel apa bisa aja? Hah? Ngigel apa to? Ngigel dangap-dangap. Ija ada nak ngigel kéto. Sangakan ngigel oleh depan kena plak, plak, sut, plak. Terus ci. Ci sing nawang tren TikTok jani, ya? Ci mau TikTok apa ngigel? Ngigel. Bedakan mana yang budaya, mana yang apa? Internasional. Apa internasional, Ci? Itu internasional. Tapi itu yang viral-viral. Mari kita kombinasikan yang viral dengan kesenian. Itulah tradisi. Nyén orang ada tradisi. Tradisi itu jangan diubah-ubah. Bangsa memang dibuat. Oh, tradisi udah nemu cara ci. Nah, wangi bona. Tumbén ngaturan ayah dini di bank kalang cara PKB tinggal ci. Kena tumbén ada odal, sing tumbén ngaturan ayah, ya sai ada odal, sing sai ngaturan ayah. Tapi saklek kéné ci ya. Bener nih, aku bersyukur main ngaturan ayah dini ketiga aja, kalangnya ketiga aja. Oh, karpet merah, cara di PKB, penonton pun ampiak. Jelas. Kocok liu. Jelas bersyukur, manpis, baik saya bersyukur. Ini orang Cina yang manpis ini. Wah, sing manpis sing deh bersyukur. Ini orang manpis. Cang, dasar aku ngaturan ayah ben tulus ikhlas tuh, lawan kita dari melihatnya. Korban suci yang tulus ikhlas itu namanya yadnya. Ini orang manpis. Bos sekem suci korban gitu. Sing boleh memaksa. Nah, yén manpis tunas. Yén sing antiang. Tuh, ci sing ngerti konsep dari temu. Oh, yang mana? Sing manpis. Siapa sih? Adi ci pesu adi. Cakonen raganya tuh. Kan tinggal kan mau nyuci sing manpis nih. Ini nang ayah. Oh, kamu boleh. Wih. Adi ci mau kadung pesu ini ci celap. Mentang tinggal kamu. Ci ngerti ci. Maksudnya kan? Ini konsep nak ayah, alih ci kan banyak tegas jadi baru saking cenik. Oke. Alih ke main ngatur ada madan ayah. Bang ayah lagu dia madan di Pura Dalem Bong Gianyar. Benar. Tujuannya untuk apa? Apa? Ci dari Pergina, aji aji dari Pergina, apa ci bang ini? Apa, Bang? Coba ngatur yang madan pejati. Pejati, benar. Tahu aja artinya pejati? Apa? Jati artinya seken. Seken ci ngatur ayah, dia ci hitungan madan sesari. Oh, kan ci baru bisa ngomong orang ci manpis. Kan ci orang aja cak ulos main. Oh, ci pejati itu cukup. Nih, dia benar nih, manpis pun pejati. Pejati aku jalan, ngerti sih. Ci lagi pejati, ci lagi pis itu. Dia di pejati misi pipis. Oh. Tuh, madan sesari. Berarti ci lobo, ci dua lagi. Ao. Ci ngomong orang ci man pejati, tapi di pejati kan misi ya. Oh, di wakul kan misi madan nyuh, tingkih, pangi, taluh. Pesucian, canang. Ngan sih kan? Benar, misi ini benar sesari. Nah, sesari itulah yang kita tunas. Ci sing ngerti. Yén cang dadi ané madan pragina, nyungsung ané madan déwané pragina, Sang Hyang Tangsu Agung, Siwa Nataraja, da ngawang-ngawang ci kena. Maksudnya? Sing manipuan pang bisa ci dadi pragina, dadi nak Bali pang sing ngawang dini idup ci. Mengkén? Di Bali gumi tengah, gumi seni apa-apa bedik medalar berbanten. Benar. Oh, ngerti ci to? Benar. Misi pejati, pejati ada di madan misi pejati, peras pejati. Peras to artinya memiliki pangraga barang memiliki ada madan pura, pangraga barang ada madan mengayomi ada madan pura, pangraga barang ada madan ngayah ada madan pura. To artinya peras. Man pejati. Jati artinya seken, pang seken-seken ci aturan ada madan ayah. Tapi isin pejati mah tentu. Di tengah wakul memang cara munyin ci misi ada madan baas, tingkih, pangi. Benar. Misi wadah uyah. Benar. Misi nyuh. Benar. Oh, misi canang, misi pesucian. Anu, berarti misi toples. Adi misi toples. Mesti wadah-wadah uyah, di pon wadah uyah ke toples. Berarti pejati itu misi toples. Melali ci mani ke griya nah. Ucap ke griya melali. Baca wadah uyah ada, ada madan tuwin. Ci kok ke griya melali, ci ke griya. Ci nelo wadah uyah di griya, dia ketemu. Ci dong wadah uyah di griya apa ci mai? Ci ke griya melali. Ci ngerti di griya itu tongos ané madan Siwa sekala. Benar. Itu awak melajah. Di melajah apa nawang ci wadah uyah isin di banten, eh. Tanah tambah isin wadah uyah. Kenapa tanah tambah? Hah? Kenapa tanah wadah uyah? Karena sing tanah linggis. Tanah linggis. Karena sing ada tambah. Kan itu maksudnya. Oh, mirip itu sih. Tanah tambah itu artinya pang patuh cara ané madan swastika. Iya. Né pang patuh ke betén, pang patuh ke kanan, pang patuh ke kiri, pang patuh. Patuh pang nyidang dadi ané madan lambang swastika di tengah-tengah iraga ngoyong dadi nak Bali, ketuhanan pang luung iraga. Benar. Menyama pang luung iraga kenawan lawaning kené bot. Saja. Betén ajak alam iraga pang luung. Tuh ciri nu ada uyah sekecil tuh memiliki makna, makanya jangan sampai mengurang-urangi makna dalam banten itu sendiri, pang sing ci ngawang-ngawang dadi jelema. Di Bali ngerti gitu. Ini sing pragat nih tentang pejati gitu. Misi sesari itu sing pragat nih. Icang sing perlu sesari liu-liu. Mana mati, lebo mati, kayaknya mau tetap batang kapan pis bolong dadua, cukup pis bolong dadua jangan pejati. Oh, cukup. Cukup. Pis bolong cukup. Cukup. Wih, cukup berarti. Cukup, amun ada pis 1 juta pang sing mau kebar angin bareng. Musuh lagi. Ya gitu, munyi dia tuh pis bolong ada. Man. Batu buletan anu minta. Pang sepalan penyet. Ci sing ngerti di ngosek-ngosek di lembur. Nih, nemu gini-gini, jak ci motor. Oke. Nemu senang lo, tapi orang cuma wadah uyah toples. Mun wadah uyah can nyoba toples anu, eh. Bungut ci lebihan pait, aduh, gitu. Ih, adi bungut cang orang ci pait. Emang kita yang mesesap pada bungut cang, eh. Ci ngerti gak raos, ci, nah? Ci ngerti memunyi. Ci nawang apa perbedaan raos memunyi aja anak tua, ha? Man ci ngujang bungut cang orang ci pait. Man ci ngujang mana aja memunyi. Kita lah anak aja munyi cara menjelaskan bahwa bungut ci to pait. Cang sing perlu nyesap bungut ci yang ngerti ci. Adi tawang ci bungut cang pait. Ada. Adi bungut ci sing ngerti maksud cang, eh. Itu nak istilah, ngerti ci istilah. Benar. Harus cang nyesap bungut ci orang bungut ci pait. Ci adi kenyat orin timpal. Orin timpal tuh harus alusan. Ci dua ci yang orin dia. Ci matan ci kan ngelék orin timpal terus kena tunggu. Ci hidup yang orin dia sapu. Adé kan tawang ci. Ci adé-adé. Orin timpal. Ci masih sing ngerti. Oke. Maksud Johan tuh marang orang bungut ci pait tuh sing harus nyesep bungut ci. Tuh adané istilah. Nah. Patut kecerca orang bungut ci pait kan sing harus nyesep bungut ci tuh. Adi sing tawang ci bungut cang pait. Berarti kan ci anu sesep juga bungut cang. Mantap. Sing kéto maksud cangé. Maksud cangé. Kok nggak iman ci contoh? Benar. Atau cang sing nyesep bungut ci to karena orang bungut ci to pait sing harus nyesep bungut ci to. Saling bungut ci ya bibih kurang kita sing nyesep. Ih, memang ci enggak kurang kita sesep ci. Mantap. Itu lah contoh. Benar. Itu lah istilah. Karena kenapa cang sing nyesep kurang ci? Karena cang luung matimpal jak ci. Saja. Atau ci luung matimpal jak cang. Luung. Banyak nyesep bungut kurang tanya ci. Nyak. Pantes. Pantes. Ih, karena cang luung matimpal jak ci, maka cang sing nolak. Coba cang nolak, kan cang sing luung matimpal jak ci. Sing itu naik. Ih, bangun pada cang bungut. Cang sing nyesep bungut kurang ci, karena luung cang matimpal. Memang ci, itu pasti nanya ci. Pantes. Pantat-pantat bungut ci, pantat-pantat. Kurang cang adi korban ci gara-gara. Cang malas ci nih. Ci nyuruh malas cang. Ada cang dia dulu, yul, palas cang, cang dia ngejak itu. Kan sing, udah cang repot, pas repot tidak hidup anaknya. Itu berarti. Sing repot udah hidup anaknya, yo. Cang karena luung cang merasa matimpal jak ci jak dua. Pasti ci kanti dia kan dini, karena udah dia salah tampi. Jadi kurang teh, oh, lagi sesep ya, yo. Ini tanggung jawab. Nah, ci, lo kan cang. Udah cang repot kan ci nanyain kurang ci jak yo. Udah cang repot. Cang sih nanyain kurang cang. Tapi kurang kan dari dalam kene dari korban ini. Bener ci, lo kan cang, eh. Untung nang ilo. Kurang kan lagi sesep, oh. Cang sing perlu tuh sing penting bagi cang. Man. Karena cang pemalu mah nyesep bungut kurang ci. Sepet deh, Bu, eh. Kurang dia sesep domen ini. Sepet. Sekan. Ci mau mukul ya kurang, eh? Ini orang. Ini. Bila cuma nyesep, ah. Di dalam sastra ada pengungkatan memitra. Benar. Sekayang-kayang nak memitra itu akan melebihi dosanya. Emang udah dia tidak ada ini cuma orang, oh, ci lain sesep jak kurang cangé, berarti ci mau mitra. Ci sing nawang sekonen ci nganten ajak kurang ci nak cang tunangan nih. Dadene ci ngelah mantan tunangan cangé, duang ci, angon ci kurang. Sebelum itu nak becang ajak keliling kota. Berarti ci maan lungsuran Johan. Tapi lungsur Johan. Mana? Kurang ya kan di lungsuran tadi, nak. Jadi, wah, mesti lungsur. Hah? Ya, di desa Sakti. Enggak nih. Nah, wah. Para angkat nyemput kurang ya uling madu. Padahal ajak melalui mulih. Benar. Nek, Ibu. Biang basi yang. Kok ya biang basi yang melalui Yogya. Oh. Ke Pasih Lebih. Nah. Tanggung. Ngauh-ngauh bin bedik kak di loloan cucuk ini. Nah. Misi jukung ditu mederek papat samping jukung. Mah, kurang, mah. Ah. Ujuh bungut cie. Di kéto-kéto luung ni ci nyelek di kurenan timpal lo. Nyén nyelek. Ci sak mako nyelek kurenan cangé. Nyén nyelek. Cang nawang kurenan cang to mantan cie. Terus? Tapi sing bibiang Ida Dané ni ci ngumar-amir kejelekan kurenan cangé nah. Ci nyén ngurin biang Ida Dané ngorang kurenan ci nah nyén sekipli ya, berarti kan ci menjelekkan bukan cang. Nah, berarti kurenan ci jelek. Mantap. Ini ci. Ci menjelekkan kurenan itu sama dengan ci melecehkan kaum perempuan yang ada di sini, tau aja. Jelas alih luang karena cang pembela yang seorang wanita. I love my wife is not from her past, but I love my wife for the future of my family, bro. Kéto bang ci, cing mesti ngerti. Hidup ci di kota nasi jering, otak ci bedong. Apa orang ci baru tu? I love my wife not from her past, but I love my wife for the future of my family. Saya mencintai istrinya bukan dari masa lalunya, tapi masa sekarang untuk masa depan keluarga saya yang tercinta. Is no problem, bro. Cang menghormati wanita. Ci sing idang mencintai istrinya, istri cie dari masa lalu ni karena masa lalu istri cang ni ngelah. Ajak cang ke Pasih Cucuk. Karena ci makaten lungsuran Johan. Ci tukang kompor kan ci? Ih, cang sing tukang kompor. Hah? Tukang AC. Awak ci tukang ubah, ci profesi jangan tukang kompor cang orang. Nah, gabung ban ci ya dua, ci sama dengan melecehkan kaum perempuan, sama dengan ci melecehkan yang namanya wanita. If you are a good man, you have to be respect to the woman because woman is not to be flying, bro. Bo, ci sing ngerti ni, men sing. Awak itu artinya. Ya, apa orang? Awak aja apa orang? I love you. Iya, itu good, good, itu sih. Ngerti apa? Ngerti apa itu? If you are a good man, you have to be respect to the woman because woman is not to be flying. Jika kamu lelaki baik, maka hormatilah kaum perempuan karena perempuan tidak untuk dipermainkan. Camkan itu, bro. Mara liu untuk perempuan semuanya. Mara liu nak balik ini musuh bahasa Inggris ya. Sombong. Kadén di Gianyar sing ada bisa bahasa Inggris kadén. Emang ci bukti ni ci yang uling Gianyar ci sing ngerti bahasa Inggris. Uling Serongga ci, uling Abianbasé ci sing ngerti ci munyin cangé. Ida dané orang ni, ida dané bikin nontonnya nak onyang ngerti bahasa Inggris. Bang, nyén sing nawang pariwisata, Kanto Lampo Waterfall. Cang sai ngajak tamu kemu, coy. Sorry, malu. Yén cang nak sing bisa bahasa Inggris, tapi cang pakar bahasa Bali. Oh. Jika kamu menilai seekor ikan untuk memanjat pohon, maka ikan itu akan terlihat bodoh. Yén mula seken ci duang bahasa Inggris, mai duel ajak bahasa Bali cang kok. Duel piye lawan ci? Tes buat cang gaib nih. Nah, tes ya, biasa. Tes. Mungkin ci liun nawang bahasa Inggris ya, orin cang. Mungkin ci duang ci bawa bahasa Bali, cang translate bahasa Inggris dia. Nah. Nah. Cang bahasa Inggris, ci, sing masalah, ci udah, ci. Kita bahasa Indonesia. Apa orang ci, kan, ci, baru? Ih, apa? Gaib. Cang gaib. Cang biasa ngajak tamu, coy. Tugas buat cang ngajak tamu main ke Kanto Lampo, tamu British aja cang. Rumah sakit aja. Hah? Di rumah sakit? Ini meja British lah, ada rumah sakit aja, cang. British, lo ngerti sih British? Tamu British itu tamu England, tamu Inggris asli, tamu England ada apa sih? Yang kita di gaib, kita pasti nawang tamu-tamu tuh uling dija dengan Asian-Asiannya, dengan logat bahasanya. Tamu British, tamu England, bahasanya cenderung sedikit makeledan. Oke, oh, cerita, cerita seorang. Ya, tamu nepuk sih tamu England. Oke, cerita. Tugas puan cang ajak tamu England. Ini dia yang takon cang. Oke, dong. Hello, bro. Can you help me something, bro? I need something to drink. Can you give me some water, water, water? Can you give me some water, water, water? Ya, ci sombong. Ye, baca water, ye, ye, baca water. Ci sombong, ci pidan aja. Tugas puan. Di puan. Hah? Cang sesaé ini mémé cang uling British. Hah? Oh, bilang sepedaan. Bisa, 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 udah sih bisa bahasa Inggris. Mémé cang uling British bilang sepedaan, gitu, cara gitu aja bahasa. Oke. Ya. Bang, mémé ide ya, ya. Mémé kenal ya? Ayo, ya, ya. Oh, oh, oh. Mémé cang nak keturunan British, ci. Loh. Ci pada ngajak tamu nih, ci sombong. Mémé cang ngajak mémé. Oh, oh, oh. Sing ulian keturunan British, ulian to mémén ci to kelén nang kuang yéh. Itu tamu ci lagi aja. Uling England. Apa bedané jak kelén? Beda, kelén to kuang yéh, England to Inggris, itu ci Inggris. Oh, oh, oh. Semua apa? Oh, penyep, kelén ngigel dini, dengok mémén ci ke kamar. Udah. Jemak nasi kelek. Jadi kelek buung. Pedalem nak terus ke itu buung. Dia ci muda ngelek buung mémén itu lah hidup ci. Terus, oh, oh, oh. Durhaka ci dah gitu aja ci. To yén ngajak tamu England, to yén ngajak dadi gaé to nawang bahasa-bahasa uling luar, dialek-dialek orang-orang luar. Cara gantini cang ngajak tamu India. India. Ngajak tamu India. Yén tamu India identik dengan baongné. Iya, kéné ngomong biasané. Ayo, Patel. I want to visit in the beautiful place in Bali. Can you help me for something to do? But don't hit my face, Patel. Wah, yang ini, nyap cakap boleh. Baongné lagi enak. Baongné lagi enak. Benyap cakap boleh. Don't give me high price, Patel. Benyap cakap boleh. Adi boleh. Alih, cang bawa cang boleh kelih, ha. Adi ya. Makelo yang ngoyong di India, 3 tahun yang ngoyong di India. Yakin cang begitu ya, jak nemu India. Sekon. Panak, bukti. Mang gaé di India? Mang, dadi sepa. Oh, 3 tahun magaé itu ngaba panak, mulih buang tiban. Oh, ada keturunan berarti itu sekarang. Ke gitu apa panak nih? Ingin. Bébé. Ya, bilang itu kayak bébé. Ya, panaknya alap dot, dot. Sing alap dot. Awan ci. Yakin cang panak itu gitu ya. Sing ya ada keturunan India tuh ada aneh. Tuh pokok ponak itu beli nih kadek. Oh. Ayan ada aneh. Mapan ci ngelah keponakan to. Iya. Benyap ci keling igel dengok keponakan ci to. Oh, jelas dengok cai. Iya. Dengok keponakan ci to. Udah. Jemak nasi kelep. Sing lengkas lep. Oh, betul gitu. Dalam lah terus gitu kan. Itu bahasa orang ci. Makanya ci belajar bahasa Inggris. Dadi gaib nawang ci buat tamu-tamu mancanegara teka ke Bali. Ci semua bahasa Inggris ini. Oke. Orang ini tamu saya main ke Katulampa. Ih, benar, Katulampa Waterfall terkenal dengan destinasi wisatanya yang sangat indah. Nah, ini nah. Oke. Di puan sing taén man menjelaskan aja tamu ini cara tata cara main tamu ada mana ke pura. Benar? Bang ci ngerti. Oke. Menjelaskan aja tamu. Jadi translate sebahasa aja nih. Oh, nah, easy, easy, bro. Cang biasa, bro. Pengendar acara di Jeroan. Ada tamu ceritanya. Ci pangalo ya. Kenapa? Translate di bahasa Indonesia. Oh, nah, nah. Oh, ci bahasa Indonesia. Benar. Loh, cang bahasa Inggris. Pangalo ci translate. Ané kéweh lu kamar. Nah. Nah. Ini seandainya pengendar acara di Jeroan. Oke. Inggih, Ida Dané sareng sami. Oke, para pemirsa semuanya. Oke, good evening, ladies and gentlemen. Easy, bro. Oke, wah, deh. Sané mangkin jagi pacang ngaturang pamuspan. Kali ini akan melakukan persembahyangan. In the right now, we would like to doing praying together. Easy. Asap-asap tangan kalih. Tapi jawab ci mata cang. Asap-asap tangan kalih. Nah, nelik mata ya. Asap-asap tangan kalih. Dupa-dupakan tangan keduanya. Dupa. Incense stick both your hand. Incense stick itu dupa artinya. Cang artian. Cang mengerti. Tanah orin. Sané mangkin muspa nganggén tangan puyung. Sekarang sembahyang menggunakan tangan kosong. In the right now we pray with empty hand. Inggih, durus munggah. Silakan naikkan. Please upload. Eh, cicing. Ulang, ulang. Maksud kéngkén nih? What is wrong? Bungut ci uang no. Apa yang ada salah? Ada belajar. Silakan naikkan. Please upload. What is wrong? Naik to up. Load. Apa artinya? Bungut ci load. Cang sing ngerti, cang takon. Era, era, kamu mengerti, wong itu. Ayo, nggih, betul. Silakan turunkan. Please download. Cicing, coba download. Adi download. Download tuh. Ini di Facebook, betara aja upload, download sih. Ci sing ngerti bahasa Inggris, ci toh. Turun naikkan itu down. Nah. Load. Apa sih? Tetap bungut ci belur. Sing ngerti bahasa Inggris, ci apa? Hah? Nah. Sané mangkin. mangkin muspa nganggén sekar petak. Kali ini sembahyang menggunakan bunga putih. In the right now we pray with apa? Bunga putih, with the white flower. Inggih, durus munggah. Silakan naikkan. Please upload. Om rang ring sah parama siwa raditya nama nama suwati. Om Santi, Santi, Santi. Ada Santi, Santi, ya. Artinya, ya sing berpikir ya. Memangnya tamu mai kalau orang dari jero mangku, iya, cekak. Nah, artinya ngaji bahasa Indonesia, siapa ngidang artinya ngaji bahasa Inggris? Ya, kita ngerti ya. Kenapa yang tak pupuk? Ci, saya ngerti ya, dua. Ci harus ngerti nih, ci dari artinya nih, ci dari translate nih, ci dari translate. Pang sing buin manikuan, bulé teka mai, tamu teka mai, liu tamu né ngawang-ngawang, ngerusak budaya Bali, sing luung ané madan Bali, sing ngerti kéngkén dasar cikal bakal Bali, pang sing ngawang-ngawang teka tamu ke Bali, ngerti ci to, cukup orané mengikuti, itulah budaya kami, itulah tradisi kami, ikuti cara kami menyembah Ida Betara, begitulah kami menyembahnya, jangan kamu rubah lagi, jangan kamu translate lagi, ngerti ci to. Sorry, ci translate, bisa? Cing! Cing, gitu, kalau ci translate. Kamu benar, puput, kan? Kepada ngantuk, ingin. Terauhan kamu. Cing, saya ngerti, jadi ingat nak ibu nak. Ingin. Mau sombong-sombong, nak sedang ini ingat kan, ada ini di jagat Kediri. Dan Mara mulih kali ada madan, itu uling, uling jumah. Jagat Ira. Oh, uling. Oh, saja. Jak mai jadi. Jadi udah nih. Panggil, wira tadi ini, dari Gusti Rakyat Patih Gusti Mantri. Benar. Pang sing ning awak-awak, kéngkén ke pengikir dari tadi. Saja, mapan raga mamara kan dini di, nah, ada jagat Kediri. Jagat Kediri, ya. Jadi, swadarma raga di Pangan. Swadarma raga, jadi jangan dorang. Saja. Memang kuat pang sing pada kéngkén. Oh. Kéngkén. Ya, jalan. Ini jalan. Jalan. Laksana. Dirno, dirno, dirno. Sini, sini, Pak. Dirno, dirno, dirno. Iya.